Ninama is a nizabo, Pohua, Zo Mina Choza, Choliwachu, Qua, Zodizachu, Nanya Swachu, Tema Manya, Chadalo, Tizama, Matelo, Vezuganalo Tama Ashanga, Benya. Zomina Tozale Shatama Lipi, Nanya Kachu, Nanya Choliwachu, Ajunya Tozabu, Mangave Tozanya, Tema Lipibu, Kajubu, Choliwachu, Betlibe Duzaqualo, Zo Tijia be Shatama Kashu, Tema, Zoanya, Ashipudu Tema Yuala, Ve, Mabama Gave, Tema Ye, Kumaye, Betlibe Bassini, Shatadash Amya, Zoalo, Ashipudu Tili Yizwala. Ashipudu televe gatuzala bama mabama gave teleyimanda goliyimda televe shatada shamya zwalo nyenye mami pekwa spaiso zoda televe bapshugala dialo ashinga banya nyenye mami pekwa spaiso yitsudu tsini zoma be yinya swami kwa jisenye televe kujata yitsudu tsini zoma nya swa chezama de falisevu moata ide bakama Nime sepa hanyi ngani ashipudu tili yala ve sepa isu ta nanya mazuba dalo sepa isu le ida pugamanya chuzanya sepa hanyi biu manga sepa hanyi nya chuza biu ngalo ve pugalo Mami tema ka be ninye zuta nishu magala dialo ashinga banya napatinya chuzanya choliwaju nganya sepa hanyi biu manga sepa hanyi nya chuza biu ngalo lipe liju nya sepa biu manga chuza biu gali ngalo zai yile jitishi ba mu ganisha manya yinya sepa hanyi sepa ngalo bima ba mu ganisha lo napati zobiu sepa isu le jida manya na hanyi ngalo zunya na hanyi biu manga tama leve zunya minya kwa chushyata zo shatutama usa shatutama manga be chuza le shatutama kashu choliwa junya chuza biu le ngalo chuza nya liju zai choliwa ju biu manga bima nimi mami kwa be zuta magla dialo zo choliwa ju ta mo tishi ga chujia ta ashipudu televi shatutala bima ta duzanyi si意思是zuzu leve inama nimi mami kwa be zuta magla lo zai tishi manya sepa isunya yinya choliwa ju nganya sepa hanyi ispa ngalo bemazo pazalo gulenye sepanya cucu wusango cucu zo sepango nyi mame yiwu tizi kwanga me sepa isunya maliki zida bema tipa tizi tipa tipa ngama zo inwadalo gulenye sepa isunya zo betele tiasa zo be chuti tiama azuza mingalo tipa dama mingalo gulenye zonya na hanyi sepa hanyi wakfa bemanya sepa biugali ngase sepanya zo biu ngalo ma duzana ma ni ma mi kwa be zuta mugala ma ngalo be ajisuta yinyi gnishalo ajisuta khokhwa